Fado na bhí bheochtainna fólam ceol sa teach Somália beidir nó amach dans leacrochaí nó peiniúr nó chéh hín ceola go le raig an nádar agus ní rá duine be go le cinál a híinead ach sechaí thuig daoine ach go péinead. Ach sa látainne an tá arúmlan takeíar sin mar smú ceol ina se hálín stearmún sa scoil nó ócardí áirithe fis nó féile níl an sais spontáneacht an go dasín daoine chonádar a céanna. Sa látainne tá na ranganí ceola go le raibh sna scoileanna. Bheach daoine bheach labhairt a gcuine ranganí ceol ina bhfuil scór gasairs mar sin rá ó be choir de rólas a go ber go chéanna ach ag an am ceanna chafií rá go bhfuil na ceoltarí hesan samach fós hain tagan an neasplachas sin amach tá blas hainach agus sin sais an nádar i bris amach brisin an duine amach sa gceol.